press meet ke pha jerso der ong chot lo seta atumi dik an ke kado etanang lituman ta ke sang kusima thalo amasin itum apor ke pilo ke sang yapan pini ke hanga theke arnisi ke damtang inkoira throk arni jangmi po inkoira throk arni election ke do polling ke do halabang sohot nang litum kado veta reporters journalist ke do atum anda nang litum nang phuri dun lo nang lang dun lo la pen nang lang dun chari lo la pen la sopot nang litum phan nang choro lo la pen la aparata ilitum karbi la pen inglong arat ke do anatum chingrum petsi nilitum poisa le pita kali thang da kali nitu ke poisa thang ta ve seta alang litum nang rap dun si la election ke ning ing samjin pen mesen pen papi jut dat lo elong long ni yerso agotona do seta laga lata nili me thang masi lang parpan adim da nili dun lo la pen dak 8 kilometers aka hello dak lamding road lata nili to nili masi solve dun lo police tum solve on eder lo nil panang hang lo SPDC tum nang hang lo nili dun lo la solve dun lo la pen illegal akam pa pe dolong le dek si la so akam anta haladak anta nitum pichun dun la si non nilitum rat atum phan karbiang long ke do an arat ka dok kave jat a community tame jat arat tame kado e phanta nilitum ka churojia phansi pini la bangso press conference ke nitum anglo la pen alang litum phan nilitum inglong asot ame thoi asot ame kado ka vetom phanta nilitum APHL yin pen chorol nilitum kachinia ting hala percentage mang do oedat ke di 76 lo ne pilone na la posi la he aprang me ge nilitum 99% la son doji pusi matha setan la son kalidet apot la sinon ke nilitum ka matha lak thom pen ke nilitum APHL si hai pu pusi ning theklong lo nili phan nge lak thom so se pusi pu he mu the nili la isi estimate ateng pen kamatha ke APHL si tum lak thom ake ong pen ni tum hai vek ko a constituency ke la Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong except hala border khasi tum hedi hala tum a thai pen abahire ke nil tum si ong olo ke lo ASDC along Daniel Terona lang litulo MP election jong si BJP hijack pulo te APHL si pen Congress tung sa kai channel di kusi selabang so ta kali kusi kopi ha ke pu APHL si BJP yang si hijack pulo tang te APHL si pen Congress ya dai channel di kusi alang APHL si bang ni tum adai chen kam ave athema ni litum ke inudvet che dan chot nangi pusi India block along tan ni tum pu pik lo la pen ni tum fifth Crip Ho United Opposition Party Forum Assam pen tani tum che kroi lo APHL si pen si tur chot nangi pusi ta hala ni tum karjulong ilitum BJP leader amatsi ilitum APHLC ake koi Congress wan ga pitur pusipu alang li BJP moni alang li ingleng sang ho ke la si alang li phan la vote na pe thak dunjia phan si BJP long ke wan pula ga pe tur dunjia phan la pen alang li phan ga pe tur dun pu BJP tum si la si BJP tum ke la ke adai chen vek nang pola tu ke la pen Congress tum da adai chen vek nang pola tu ke APHLC tum ni tum non election float kali ningkan ner kep ban nelia bang ningkan inkoi ra thom si ke claim lo muni tum man ka pachinia kam long ri charai nang la pen khai charai nang ni palam sik schedule la teng pen la pen constitution la teng pen usi neli tum pu bom lo angela so lam pen rat tum pan pachini lo la pen alang li tum rat tum da chini lo ante non hala Congress atum ba BJP atum Congress ap choi nang jing choi si ako nang ki thur dun ra la ilitum inglong arat a vote ke nang ke thak dun la ke alang litum inglong arat a hotur lo inglong arat
Kilonjia o homia adivasi tum ahotur lo posini tum chini lo pang tek nang kok lo di mahasau pen hadak estimate non mache puga 40,000 ke kom kg pusi pu Yang sih nale cuma party no pong MP election remdet lo dang te election lo MP ke re-election nili tum dak laga demand ji gali la bang demand ji bolte India block tum di demand ji laga Delhi kado pencing room petsi